Philippe Delerme, extrait choisi. On pourrait presque manger dehors. C'est le presque qui compte, et le conditionnel. Sur le coup, ça semble une folie, on est tout juste au début de mars. La semaine n'a été que pluie, vent, giboulée. Et puis voilà, depuis le matin, le soleil est venu avec une intensité mate, une force tranquille. Le repas de midi est prêt, la table est mise. Mais même à l'intérieur, tout est changé. La fenêtre entrouverte, la rumeur du dehors, quelque chose de léger qui flotte. On pourrait presque manger dehors. La phrase vient toujours au même moment, juste avant de passer à table. Quand il semble qu'il est trop tard pour bousculer le temps, quand les crudités sont déjà posées sur la nappe. Trop tard ? L'avenir sera ce que vous en ferez. La folie vous poussera peut-être à vous précipiter dehors, à pousser un coup de chiffon fiévreux sur la table du jardin, à proposer des pulls au vert, à canaliser l'aide que chacun déploie avec un enjouement maladroit, des déplacements contradictoires. Ou bien, vous vous résignerez à déjeuner au chaud. Les chaises sont bien trop mouillées, l'herbe si haute. Mais peu importe, ce qui compte, c'est le moment de la petite phrase. On pourrait presque. C'est bon, la vie au conditionnel. Comme autrefois dans les jeux enfantins. On aurait dit que tu serais une vie inventée qui prend à contre-pied les certitudes, une vie presque à portée de la main, cette fraîcheur, une fantaisie modeste vouée à la dégustation transposée des rites domestiques, un petit vent de folie sage qui change tout sans rien changer. Parfois on dit « on aurait presque pu » Là, c'est la phrase triste des adultes qui n'ont gardé en équilibre sur la boîte de Pandore que la nostalgie. Mais il y a des jours où l'on cueille le jour au moment flottant des possibles, au moment fragile d'une hésitation honnête, sans orienter à l'avance le fléau de la balance. Il y a des jours où l'on pourrait presque. L'odeur des pommes. On entre dans la cave, tout de suite c'est ça qui vous prend. Les pommes sont là, disposées sur des claies. On n'y pensait pas, on n'avait aucune envie de se laisser submerger par un tel vague à l'âme. Mais rien à faire, l'odeur des pommes est une déferlante. Comment avait-on pu se passer si longtemps de cette enfance âcre et sucrée ? Les fruits ratatinés doivent être délicieux. De cette pauvre sécheresse où la saveur confite semble s'être insinuée dans chaque vide. Mais on n'a pas envie de le manger. Surtout, ne pas transformer en goût identifiable ce pouvoir flattant de l'odeur. Dire que ça sent bon, que ça sent fort, mais non, c'est au-delà. Une odeur intérieure, l'odeur d'un meilleur soi. Il y a l'automne de l'école enfermée là. À l'encre violette, on griffe le papier de pleins et de liés. La pluie bat les carreaux, la soirée sera longue. Mais le parfum des pommes est plus que du passé. On pense à autrefois à cause de l'ampleur et de l'intensité. D'un souvenir de caves salpêtrées, de greniers sombres. Mais c'est à vivre, là, à tenir debout. On a derrière soi les herbes hautes et la mouillure du verger. Devant, c'est comme un souffle chaud qui se donne dans l'ombre. L'odeur a pris tous les bruns, tous les rouges, avec un peu d'acide vert. L'odeur a distillé la douceur de la peau, son infime rugosité. Les lèvres sèches, on sait déjà que cette soif n'est pas à étancher. Rien ne se passerait à mordre une chair blanche. Il faudrait devenir octobre, terre battue, voussure de la cave, pluie, attente. L'odeur des pommes est douloureuse, c'est celle d'une vie plus forte, d'une lenteur.
prendre un porto. D'emblée, c'est hypocrite. Un petit porto, alors. On dit ça avec une infime réticence, une affabilité restrictive. Bien sûr, on n'est pas de ces rabat-joie qui refuseraient toutes les largesses apéritives. Mais le petit porto, alors, tient davantage de la concession que de l'enthousiasme. On jouera sa partie, mais tout petit, mezza voce, à furtive lampée. Un porto, ça ne se boit pas, ça se sirote. C'est l'épaisseur veloutée qui est en cause, mais aussi la parcimonie affectée. Pendant que les autres se livrent à l'amertume triomphale et glaçonnée du whisky, du martini gin, on fera dans la tiédeur vieille France, dans le fruité du jardin de curé, dans le sucré suranné, juste de quoi faire rosir les joues de demoiselles. Les deux hauts de Porto gouleillent au fond de la bouteille noire. Porto, ça roule au fond d'un golfe sombre avec un port de tête altier de gentilhombre. De la noblesse cléricale austère et cependant galonnée d'or, mais dans le verre, il reste seulement l'idée du noir. Plus grenat que rubis, c'est de la lave douce où donnent des histoires de couteaux, des soleils de vengeance et des menaces de couvent sous le fil du poignard. Oui, toute cette violence, mais endormie par le cérémonial du petit verre, par la sagesse des gorgées timides. Du soleil cuit, des éclats assourdis, une saveur perverse de fruits mats où se seraient noyés les débordements, les brillances. À chaque lampée, on laisse le porto remonter vers une source chaude. C'est un plaisir à l'envers qui s'épanouit à contre-temps quand la sobriété se fait sournoise. À chaque coup de langue en rouge et noir monte plus fort le lourd velours. Chaque gorgée est un mensonge. La première gorgée de bière. C'est la seule qui compte. Les autres, de plus en plus longues, de plus en plus anodines, ne donnent qu'un empattement tiédasse, une abondance gâcheuse. La dernière, peut-être, retrouve avec la désillusion de finir un semblant de pouvoir. Mais la première gorgée... Gorgée ? Ça commence bien avant la gorge. Sur les lèvres, déjà. Cet or mousseux, fraîcheur amplifiée par l'écume, puis lentement sur le palais, bonheur tamisé d'amertume. Comme elle est longue, la première gorgée. On la boit tout de suite avec une avidité faussement instinctive. En fait, tout est écrit. La quantité, ce ni trop ni trop peu qui fait l'amorce idéale. Le bien-être immédiat ponctué par un soupir, un claquement de langue ou un silence qui les vaut. La sensation trompeuse d'un plaisir qui s'ouvre à l'infini, infini. En même temps, on sait déjà que le meilleur est pris. On repose son verre et on s'éloigne même un peu sur le petit carré buvardeux. On savoure la couleur faux, miel, soleil, froid. Par tout un rituel de sagesse et d'attente, on voudrait maîtriser le miracle qui vient à la fois de se produire et de s'échapper. On lit avec satisfaction sur la paroi du verre le nom précis de la bière qu'on avait commandée. Mais contenant et contenu peuvent s'interroger, se répondre en abîme. Rien ne se multipliera plus. On aimerait garder le secret de l'or pur et l'enfermer dans des formules. Mais devant sa petite table blanche éclaboussée de soleil, l'alchimiste déçu
ne sauve que les apparences et boit de plus en plus de bière, avec de moins en moins de joie. C'est un bonheur amer. On boit pour oublier la première gorgée.